Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты азты Советон Цӕдисы адӕм равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Ахӕм хъӕбатырдзинад адӕймагады истори нӕма зыдта. Историйы ӕрцӕугӕ хӕстытӕй иуыл тугкалӕндӕр хӕсты сусӕгдзинӕдтыл ныры онг дӕр хъуыды кӕнынц дунейы милуангай адӕймӕгтӕ. Куыд ӕппӕт советон адӕм, афтӕ ирӕттӕ дӕр хӕсты быдыры равдыстой ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Ирыстоны ӕхсарджын фырттӕ знаджы ныхмӕ тох кодтой гарзджын тыхты ӕппӕт хуызты ӕмӕ дӕлхӕйтты сконды. Уыдон хайад истой Мӕскуы ӕмӕ Ленинграды, Одесса, Севастополь, Киев, Минск, Керчы, Тулайы, Бресты, Советон Заполярье, Новороссийскы, Кавказы ӕмӕ Сталинграды сӕрыл тохты. Ирон хӕстонтӕ стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар равдыстой Курскы Къӕлӕтауы Днепры цӕугӕдоны сӕртыл ахизыны, Белоруссийы, Украинӕйы, Молдовӕйы, Прибалтикӕйы республикӕты, афтӕ ма Польшӕйы, Венгрийы, Австрийы, Румыны, Болгарийы ӕмӕ Берлины сисыны сӕрыл тохты, партизанон змӕлды немыцаг фашистты фӕсчъылдым ӕмӕ ныхмӕлӕуды европӕйаг змӕлд. Хӕсты ветерантӕ 1970 куы сырӕзти, 1975 азы сырӕзти нӕ ветеранты совет республикӕйы. Ӕмӕ хиад уыдысты хӕсты хайадисджытӕ 385 ветераны. Хъыгагӕн, абон дзы иу дӕр нал ис сӕрӕгас. Баззади дзы кӕцытӕ сты идӕдз устытӕ Хӕвдонӕн ӕмӕ Тъилы чи архайдта, фӕсчъылдымы чи архайдта, Хӕвдон. Хӕвдон-иу иумӕ сты 48. Хӕвдонӕн мах лӕггад кӕнӕм, сынӕбоны ерын дӕр мӕнӕ сӕ праздник рыввахс кӕны, Уӕлахиз рыввахс кӕны ӕмӕ сын хъӕбалӕггад кӕнӕм. Материально Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ нӕуӕды автономон областӕй фӕцыд 22 мин хӕстоны. Уыдонӕй 11 минӕй фылдӕр нал раздӕхтысты сӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ, авд минӕй фылдӕр та фесӕфтысты ӕбӕрӕгӕй. Советон Цӕдисы хъайтартӕ систы 34 ирон хӕстоны, уыдонӕй аст Хуссар Ирыстонӕй. Уыдон нымӕц сты Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, Монголийы Адӕмон Республикӕйы хъайтар Плиты Иссӕ, Советон Цӕдисы хъайтар ӕфсады инӕлар Хетӕгкаты Георгий, Советон Цӕдисы хъайтар инӕлар-булкъон Мамсыраты Хаджи-Умар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кавказы сӕрыл тохты Ирыстоны хӕс уыд Кавказы сӕйраг ӕфцӕгыл ахсджиаг фӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕрбацӕуӕнтӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ немыцӕгты фӕскавказмӕ ма рбауадзын. Ирыстоны адӕм Сырх Ӕфсадимӕ иумӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй знӕгтӕн ацы хъуыддаг сӕ къухы ма бафта. Дунейы иунӕг адӕмыхаттӕн дӕр сӕ нымӕцмӕ абаргӕйӕ уыйас хъайтартӕ нӕй, куыд ирон адӕммӕ, ӕмӕ уымӕй мах стӕм сӕрыстыр. Джиоты Оксана Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон.